Finalmente mi por bisa na pueblo ku nos ta asina leu pa pone e helling, e helling ku tur hende ta warda p'e, e helling ku lo fasilitá tur e hendenan ku ta usa rolstoel òf ku e nos hende grandinan ku tin gana di bana awa i disfrutá di nos laman dushi, di nos parke, nos pier flotante ku ta wòrdu usa hopi di pueblo. Awoki pueblo por mira ku nan ta bes ta ponele, anto mi ta kere den unu pa dos dia nos ta kla ku e fase aki pa nos por sigui ku e siguiente fase ku ta e fase kuater. Pueblo mi ta bisa disfruta di dje, anto esaki ta sigur algu grandi pa nos hendenan, pa nos grandinan i hendenan ku ta usa rolstoel na Boneiru. Mi por informa pueblo ku despues di e fase aki nos ta sigui e fase number kuater. Esei ta e área di parker kaminda ku nos ta tra mas lugá pa parker pa e hendenan ku ta usa e parke. Anto tambe tin lugá pa sinta pa hendenan ku ke bin kòmbersá i reuní. Anto asina nos ta kla ku e proyekto di Parke Tului. Pueblo por mira tin hopi kos ta handa, anto sigur sigur nos ta hasié pa pueblo. Anto nos sa ku esaki ta un parke hopi gustá, anto p'esei nos ta hasié pa bosnan.